Россия үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Рива Рясовна Кулаковская уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ Гаврил Гаврилович Дарбасов иккиэн Таатта улууһун бочуоттаах олохтоохторо, бииргэ олорбуттара лоп курдук 55 сылын бэлиэтииллэр. Кинилэр 1969 сыллаахха Дьокуускай куоракка олохторун холбообуттара. Уус Алдан кэннэ Тааттаҕа көһөн тиийэн бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Бэлиэ күн Ытык ыал Таатта улууһун кэргэнниилэрин бочуотун кинигэтигэр киирдилэр. Бэлиэ күн үөрүүтүн улуус нэһилиэк дьаһалтата, үлэлээбит тэрилтэлэрин кэлэктиибэ үллэһиннилэр. Манна даҕатан эттэххэ, 1989 сыллаахтан баар буолбут бочуот кинигэтигэр биэһэн уонна онтон элбэх сыл бииргэ олорбут ыал киирэр. Юлия Асымовна бастаан көрбүтүм диэт бииргэ үөрэммиппит чыһыҥҥа оскуолатыгар бииргэ почти улааппыт дьоммут. Онтон өһө көрөр буоллаҕым. Туох кистэлэҥ баар буолуота бэйэ-бэйэни өйөһүү уонна таптал хайаан да баар уонна бэйэ-бэйэни өйөһөн өйдөһөн олоруохха наада бүттэ. Олох диэн бу күннэ хонууну туорааһын буолбатах, очурдаах, чучурдаах, ону барытын туораан, толлохпутугар ситиһибит диэн үс оҕолоохпут. Бу үс оҕолорбут оҕолорбутун үөрэттэрэн, олоххо бэлэмнээх бэлэмнээх дьон иитэн таһааран үлэһит дьон оҥорбуппут олохпутугар биир саамай дьоллоох уонна улахан үөрүүлээх кэммит буолар.